Угледзелі зорку, што вяла да Бога, і пайшлі за ёю. Ззянне яе быццам ліхтар асвятляла ім шлях да магутнага ўладара. І яны, знайшоўшы недасяжнага, усклікнулі: «Алілуя!» Сыны халдэйскія ўбачылі на руках дзевы таго, што рукою сваёю людзей стварыў, і зразумелі, што ён уладар, хоць і прыняў выгляд слугі. Яны паспяшылі ўшанаваць яго падарункамі і ўсклікнулі благаслаўлёна. Радуйцеся,